Umutekano umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe banywanyi bacu muriko murabana natwe makuru n'ibiganiro vya misi yose tubandanye gushikiriza kuri no mbonesha kure yacu no yanyu Muhuza TV. Bino mwatugiye kubageza ko amakuru biriko biravugwa bigezwe ku ngaha mu gihugu c'u Burundi. Namakuru tuzahugaruka kuri byinshi bigiye bitandukanye, tuzahugaruka ku Muhuza w'Abarundi Aimé Laurentine Kanyana, tuze kugaruka no ku bindi vyinshi cyane cyane ku kibazo gikomeye cyane cyatanguye kwibonekeza mu gisagara ca Bujumbura ndetse no mu duce tumwe tumwe tw'igihugu c'u Burundi. Umuhuza w'Abarundi Aimé Laurentine Kanyana arahagaritswe umutima. Ni mu gihe urwego rw'umuhuza w'Abarundi rwari ruramutse rugendera igipolisi kijejwe kimwe mu gisata gikomeye cyane. Kuri uyu wa kane yagaragaje impungenge ku bikoresho ico gisata co mu gipolisi coba gikoresha. Ivyo vyose tukaza kubigaruka ko muri ano makuru ndetse n'abajejwe ico gisata mu gipolisi nabo mukaza kumviriza ivyabo. Ariko imbere yuko tubageza ko ivy'iyi nkuru irabana n'umuhuza w'Abarundi, reka tumanze tubabwira ibya Major Jean Albert Manigomba. Uyu afatwa nk'umuntu wenyene hajejwe ubuzima bw'igihugu, amazi, umuyaga nkuba ndetse n'igitoro. Vy'ukuri ngajejwe ubuzima bw'abari mu Burundi bose. Amazi hariko arabura henshi mu gihugu, mu mpimba aho bafise ubwoba bwa kolera ishobora kwaduka. Iburinga bavuga muri komine Gihanga bavuga ko bamaze amezi 3 bataronka amazi. Ku Musaga ushaka amazi uvyoka isaha 9 z'ijoro. N'ahandi henshi cyane haravugwa ibibazo vy'amazi. Uyu munsi Jean Albert Manigomba yavuze ko bagira batangure kwiga ingene amazi azova mu mitumba agasahiriza mu gisagara ca Bujumbura. Ngo none ko ikibazo cy'amazi kimaze igihe kinini mu mihingo myinshi, ubu niho bagira batangure kuciga. Utese vyo bigenda gute ngo umunyororo n'igisagara babure amazi, kandi ibi vyose biri iruhande y'ikiyaga Tanganyika. Utese amazi abuze mu kwa gatanu abantu bazoshika muri Nyakanga vyifashe gute? Hari imyidogo kandi ijanye n'amatara. Igitoro co uko haciye ukwezi kirabura. Rimwe na rimwe Major Jean Albert Manigomba aravuga ko afise amamiliyoni y'amaritiro y'ibitoro mu gihugu ca Tanzania, ariko ntivyumvikana impamvu afise ayo mamiliyoni ariko kikaguma kibura ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ngo naho ari umwizigirwa akomeye cyane w'abategetsi bagiye batandukanye, ngo kandi abitse n'amabanga menshi ajanye n'igitoro kivugwa ko coba ari cishiramwe Prestige. Major Jean Albert Manigomba ngo kumbure harageze ko ahindurirwa amabanga canke bakayamugabanyiriza. Imyidogo ni nyinshi cyane mu bisatajejwe, kandi igihe ngo kibaye kinini atagitoro n'amazi atanguye kubura mu gisagara ca Bujumbura ndetse no mu tundi duce tumwe tumwe. Ngivyo rero ibivugwa kuri Major Albert Manigomba. Nako kandi mu ntango z'ayo makuru twababwiye ko tuza kubabwira kubirabana n'umuhuza w'Abarundi Aimé Laurentine Kanyana. Umuhuza w'Abarundi rero arahagaritswe umutima n'ubwinshi bw'imiduga irunzwe ku biro bikuru vy'igipolisi kijejwe gikorera mw'ibarabara. Ni mu gihe urwego rw'umuhuza w'Abarundi rwari ruramutse rugendera igipolisi kijejwe uruja n'uruza mw'ibarabara kuri uyu wa kane igenekerezo na 25 Rusama uyu mwaka w'2023. Aimé Laurentine Kanyana yagaragaje impungenge afise kubyo bikoresho vyo kwiyunguruza birunze mu kigo cy'igipolisi kijejwe umutekano w'uruja n'uruza mu mabarabara. Kubwa Kanyana ngo ntidushobora gushika kwihangiro ry'umukuru w'igihugu ry'uko mwaka w'2040 umwaka w'2060 Burundi buzoba ari igihugu cifashe, mu gihe ibikoresho vyose vyakoreshejwe mu guteza imbere igihugu no mu gukenura abene gihugu bicungaraniwe mu kigo PCR. Nkuko yabandanije abivuga kandi Aimé Laurentine Kanyana ngo abenegihugu benshi babitura bababwira ikibazo c'abirya bintu birunze harya, ngo eka mbere n'Abarundi baba hanze bamwe bita abadiaspora ngo nivyo batuka indongozi ko atabindi bashobora kuzana mu gihe n'ibindi bicungaranywe.
yagize ati nimwishire mu kibanza c'abene gihugu ibintu vyononekariye harya birababaza kuko harya no kubicisha ikigoyi no guhomvya igihugu. Yongera ko ati kirya kigo categerezwa kuba kiriko kirakorerwamwo ibikorwa vy'akamaro ahubwo mfise ubwoba ko mu minsi iri imbere hazohava huzura. Ikindi yashimikiye ko nuko urwo rwego rwasavye PSR ko rwoha agaciro ubuzima bw'abantu mw'ibarabara mu kuvavanura n'ingendo yo gutanga impusha zo kunyonga imodoka ku batabikwiye. Uwatanze icigwa ngabona ko bibabaje kubona gushika ubu igiciro ca permis de conduire kizwi nkaho umengo hariho isoko ryazo. Ikindi umuhuza w'abarundi ngo nuko bakwiye kuraba neza ko ari amahera yose y'ibitasi baca kwibarabara ashikanwa muri oberi. Yabahanuye kandi ko boza barategeka abaguye mu bihano gukoresha lomikash enoti mu kuriha ibitasi batarinze kubatevya ngo babatware umwanya wabo canke ngo bamutware imodoka yiwe. Kuri ivyo bibazo vyose Colonel de Police Bizindavyi Eugene asanzwe ari komanda wa PSR yishuye ko mu kigo arongoye bobo baba kwakira gusa ivyo baba bahawe na parike ko nabo bababazwa no kubona atagikorwa ngo parike ikureho irya miduga yose. Kukijanye n'amande atozwa n'abapolisi mw'ibarabara Colonel de Police Bizindavyi amenyesheje ko hariho logiciel iriko irategurwa ku buryo mu minsi iri imbere atamigenderanire hagati y'abapolisi n'abene gihugu izoba ikenewe. Yagize ati ntavyo kuvugana n'umushoferi canke umwene gihugu kandi ndavyaho ibikorwa bigeze nta mezi 3 yoba asigaye ivyo bikorwa bitaratangura. Yongeye amenyesha ko baheruka kuva i Dubai kuraba logiciel bakoresha aho basanze bageze ku ntambwe aho usanga abicaye mu mabiro bashobora gukontorora igisagara cyose ku buryo amabi yose akorerwa mu mabarabara polisi yabona hakiri kare. Agasaba abanyagihugu kandi kwitegura guhinduka bahindura ingendo mu kurindira ko ubwo buhinga butangura gukoreshwa mu gihugu c'u Burundi. Ngivyo rero ivyatangajwe n'umuhuza w'abarundi Laurentine Kanyana ku kibazo c'imodoka n'ibindi ibikoresho bikoreshwa mu kwiyunguruza bibitswe mu gipolisi kijejwe uruja n'uruza rwo mw'ibarabara ndetse n'umutekano waho. Nako kandi kuri uno munsi hatangujwe ibikorwa vyo kumenyekanisha umugambi wo gukoresha imiduga ikoresha umuyaga nkuba. Kuri uyu wa kane genekerezo ya 2025 Rusama uyu mwaka wa 2023 ubushikiranganje mu vyo bujejwe harimo gutwara abantu n'ibintu bwatunganije uruganda rwo kumenyekanisha umugambi wo gutangura gukoresha imiduga ikoreshwa n'umuyaga nkuba mu kwiyunguruza mu ntumbero yo gukingira ibidukikije. Faida Catherine asanzwe ari umunyamabanga ntayegayezwa mu bushikiranganje mu vyo bujejwe harimo gutwara abantu n'ibintu amenyesha ko umugambi uzofasha cyane mu bijanye no gukingira ibidukikije narirya imiduga ihasanzwe ikoresha ibitoro bituma irekura ivyuka vyonona ikirere. Ikindi ngo iyo gaciyemwo igitoro kigakama kuri station bene igihugu bazoca bakoresha iyo miduga ikoresha umuyaga nkuba. Mu gihe kandi bamwe bagaragaje amakenga ku bukene bw'umuyaga nkuba bwibonekeza mu gihugu, Faida Catherine yishuye ko no muri leta hariho harakorwa ibikorwa bitari bike mu bijanye no kurwiza umuyaga nkuba mu Burundi ngo twibaza ko abene gihugu batogira impungenge. Ikindi yongeye ko kandi nuko muri uwo mugambi azoja amastation yo gushariza imiduga kuko no mu bindi bihugu vyaratanguye. Faida Catherine akabona ko koba ari akarusho kadasanzwe nka hamwe hano mu Burundi naho vyokunda. Iyi ni ingingo yahimbaye benshi cyane kubera ibura ry'igitoro rimaze imisi iryibonekeza. Mwavyiyumviye ko na Major Jean Albert Manigomba nawe ibibazo ariko arabazwa n'abanyagihugu ari birabana n'amazi, umuyaga nkuba ndetse n'igitoro kuko ibi byose vyabuze mu gihugu ubuzima bwa benshi buhagarara. Ndabikengurukire rero tubanye muri ano makuru yaragizwe ko muri kano kanya. Cyo nda subscribe canke sabone kuri hotel wafyenda ko kugira ngo tujucikanwa n'amakuru
amakuru y'ibiganiro tubandanya gushikiriza uri mu ba mbere sangiza n'amakuru kandi bagenzi aho boba baherereye hose kugira ngo nabo batoje bacikanwa n'abiriko biravugwa bigezwe ko ngaha mu gihugu c'u Burundi yoba yavugwa mu gisata ca politike imigenderanire n'andi makungu ubutungane agateka kazi na muntu ndetse n'ibindi byinshi bitandukanye no muza TV Imana ibahezagire.